Roya jibono hapatap kibita basi. Sito roya roya sia. TPF borok oli sadon. Kintu yang sasi ang bipak no je khaitha ang thung si kubul tongkho. Kintu ang surrender ronai borok ya kho oli sadon. Oh, hwnkhe Dunhori kamini. Hwnkhe miya phro Tipra Motha song khe nirokno photo rok tisagwi net rogo roi tongo, TPF ni cylinder hai hinwi. Borok khe ano tamo kha kaibi borok asok phaidi hinwi ang mole ma asok jal ha thik no ang na hwnya bo ang surrender jibono rwjaya. Ang oro se ha patap khe je chini o TPF ni jaga, o jaga se ang tong thangnai. Thwi si roi thangnai kho ni bodla. Aswk dora se o. Thangnai yang si salai ma tong kho. Hwnkhe tabuk o photo bulai, photo buya kon Tipra. Bo bahai khe bui thangkha, bo to ang samaliya. Tipra Motha song khe nono cylinder rok mani bo dala sina. Bo huda huda hi ang jibono hai khe rwja. Oro hai ang bahai oro sanda roi bahai oro tongnai bo ha. Yo. Nini rok waisa hal hani oro se jibon pa thangnai ang. Aswk chalak khai tongo. Aswk chalak na bro. Ba re. Do, do. Ha, oro boro ronai ba pho. Rusi rwlang yo ha. Hwnkhe jibon kusung sa pase. Miya phro TPF ni kebo cylinder ronai kwrwi bwle na? Ronai kwrwi. Kwrwi. Tamo do yang ba bo ulta puta yang uisa, yang uisa, yang uisa, yang uisa bo, bo ba chini borok, TPF ni borok wngya bo ba. TPF ni borok sing yang khe. Bo ba yang uisa, yang uisa, o dalali wngkha mani hai si bo ba. Tipra Motha rok ba hakhe de prochar khlai tong tongmo. Chwng le Madan no chwng le yakhaiya. TTO no chwng yakhaiya, TTO se chwng tongnai. TPF bo tongnai? Tongnai. Madam no jespa yakhaiya? Yakhaiya. Hinkhe miya aphro Tipra Motha rok khe nirokno cylinder rok ha rok hwnwi photo rok twi salai rwlai tongma ba, hinkhe aphro nirok bazar dogano thangmani de twma? Dogano thangwi ang cha nung tongphro no borok photo tisago. Aphano ang kheno o group bo tongya. Dogano se ang aswk tongo. Oh, hai sina? Hinkhe bono si dalar abo TPF ni cylinder rok hwnwi rwlai tongo. Roya chwng, chwng cylinder roya. Chwng dogano se cha nung tongo. Aphano se borok amo mobile sagwi borok tisai nago. Aphano ang le tisajak, tisajak bono samai ang dogan bising si. Ang le waisa bai kajak sing. Khe nini khe bahai khe abo salang. Ang bo sao. Sakhe sing oro, oro kai. Cylinder rojak de? Rojak ya, ang cylinder. Oh. Ya hai thang dogan thangma si. Dogano hai berai tongma si. Boro ang yakanai ba. Hingke hai Tipra Motha rok dalal si prochar khai tongkha na hai khe photo. Borok dalal si khai tongo hai ni. Committee ni borok bo te hai o jaga se hai. Chwng borok committee ni borok ba chwng ba yakanai ba. Hai masa khe bo chwng tongnai hai. Chwng masa khe, chwng masa khe bo tongnai, chwng khoroksa khe bo tongnai hai. Hingke kebo si cylinder rojaya na miya aphro TPF ni? Roya. Roya ke si. Roya. Royo. Borok meeting khlai kha, meeting thang khna, khnai bai kha. Aswk si. Roya. Hai o dogan no bahai joto khnai tongo hai tana. Sabrung dogan thango. Miya aphro waisa ya ble sabrung thango. Miya aphro oro je borok nukmani sara roi se bari ni khe se ang bo nuk ble aro masa aro mangnai khe. Oro ni ba borok kom khe se nuk ble. Chwng kwrwi, chwng thamo jora bo cha pha nung thangnai, tamo pha thangnai dogano ba. Ta hai khe, ta bwtwi sansa khe thangnai kan dogano. Ale ang phaio, ale o palo sa sa asok twi tong. Ang dogano bisi se cha nung thango. Ma asok jal ho samai ang. Ale asok ya. Omo lockdown bai, hai khe di hujagwi. Nwng ba chok khe phisi? Chok nungjak. Chok khe phima se, daksa si phai tong kho tini, di posa nungmani. Oroni bisingo borok tongma rok khai. Bo to ang sami sarwi mali. Sarwi mali bla. Bo si TPF ni cylinder rojak, hai khe si rojak tabo. Ne do. Roya jibono hapatap kibita basi, soito roya roya si. Boi roya to, roya to, bo roya, roya. Roya. TPF no chuba khai thang.